Kunwi, kunemti, widak i d-ittwalin lawan-agi, azul fell-awen, merḥba yes-wen ɣer teẓrart Lmeɣribiya tis snat, merḥba yes-wen ɣer tedwilt Awal n tlelli, tadwilt i wen-ittmuddun tilelli i wakken ad d-tefkem tiktiwin-nwen neɣ i wakken ad tesqerdcem yid-neɣ awal i d-nettawi yal ass, kul yiwen anda ma yella, kul yiwen s tikti-ines, tadwilt Awal n tlelli tettjemmaɛ-itent-id akka yal tameddit n wass. Akken i tuɣem tannumi di tedwilt-agi, nettawi-d awal fiɣef yeṭṭuqet wawal, ama deg yiɣmisen n tmurt n Lezzayer, ama deg imi Izzayriyen di yal ass. Ass-agi yeffeɣ-d yiwen n lexbar akken i neẓra, yeɛni akka i nettɛassa tamurt n Lezzayer yal tikkelt, d acu d amkan-is gar n tmura n ddunit merra. Agdud azzayri yessaram akk tamurt n Lezzayer ad teṭṭef amkan gar tmura medden merra, yessaram yakk ad teṭṭef, yeɛni leɛlam-is ad yali gar tmura medden merra. Meɛna, chaque fois nettwala ama d, yeɛni les rapports i d-itteffɣen ɣef izerfan n wemdan, neɣ ɣef tdamsa, neɣ ɣef tsertit, mačči d ayen yessefraḥen. Ass-agi yeffeɣ-d, yeɛni le classement n tmurt n wegdud azzayri di tmurt n l'Espagne, anda i teṭṭef la quatrième place, yeɛni amkan wis rebɛa Izzayriyen parmi les réfugiés, neɣ wigad i iregglen si tmurt-nsen ɣer tmura medden, neɣ ɣer tmurt n l'Espagne, yeɛni agdud azzayri d agdud wis rebɛa. Mbeɛd acu n tmura? Tlata timura timenza d timura anda i tella lgerra, am tmurt n la Syrie, tamurt n Palestine, akked tmurt n l'Ukraine, yeɛni timura-agi, tamurt n l'Ukraine i d-iɛacen, yeɛni ussan berriken, d annect-agi yeǧǧan agdud-ines yergul si tmurt-nni, si tmurt-ines, u yettruḥu ɣer tmura medden i wakken ad inadi ɣef lehna d talwit. Tamurt, yeɛni la Syrie, d tamurt, yeɛni, i d-iɛeddan ussan berriken, akka ɣer tura mazal ad nettwali ttkemmilen, nettat la akked tmurt n Palestine. Tamurt n Lezzayer, yeɛni nettat i yeṭṭfen amkan wis rebɛa gar tmura-agi iṭalaben, muqaren, le refuge politique di tmurt n l'Espagne. 400 Izzayriyen, yeɛni di tazwara n useggas-agi kan 2015, i yedumandan le refuge di tmurt n l'Espagne. Ayen i yeswehmen yakk, yeɛni widak i iqeddcen akka deg uḥric-agi n le refuge di tmurt n l'Espagne d tamurt n Lezzayer. Yeɛni fkan-d asteqsi, ayɣer, d acu, amek yeɛni yeǧǧa le nombre am-agi i d-nnan yal tikkelt ay yettali di tmurt n l'Espagne, yeɛni le nombre Izzayriyen i yettdemandin le refuge dinna. Donc, wagi d asteqsi-nsen, yeɛni ur s-d-ufan ara tifrat, axaṭer nit ttwalin belli timura timenza-agi, tlata timenza, iban fell-asent belli tella lgerra dinna, d annect-agi yeǧǧan agdud ad yergul sina, i wakken, am akken i d-nenna di tazwara, ad inadi ɣef lehna d talwit. Meɛna agdud azzayri yettwalin belli nitni s berra, am akken i d-qqaren, s berra, yeɛni tecbeḥ tmurt terqem, meɛna ar daxel ur ẓrin d acu yellan, d acu yeǧǧan imdanen-agi yeɛni ad ḍelben le refuge di tmurt n l'Espagne. Aṭas, yeɛni aṭas isteqsiyen i yellan deffir n wayagi, aṭas imdanen, bien sûr, ttaken akk asteqsi-agi, imdanen n ddunit merra, ayɣer Izzayriyen regglen si tmurt-nsen. Di tedwilt n wass-agi, yeɛni nebɣa ad nesqerdec awal-agi, yeɛni amkan-agi teṭṭef tmurt n Lezzayer, au moins am akken i d-leḥqen kra les messages akka sɣur widak i yettabaɛen taẓrart, anda i d-nnan belli au moins tamurt n Lezzayer teṭṭef amkan, yeɛni wis rebɛa deg uḥric-agi. Donc di tedwilt-agi, yeɛni nebɣa ad nesqerdec awal-agi, neɣ nebɣa ad nesqerdec taqsiṭ-agi n trewla Izzayriyen si tmurt-nsen ɣer tmura medden merra. Meɛna qbel ma ad nwali, qbel ma ad neṭṭef isawalen, ad nruḥ ad nwali kra les témoignages Izzayriyen i yettɛicin akkagi di tmura berra, ama d Fransa, ama d l'Espagne, ama d l'Angleterre, ama d timura nniḍen, ad nruḥ ad t-id-nwali u ad nuɣal. أننا نخدموا كلشي ما كانش، يقول لك كلشي بالدراهم والعرف، ما عندكش العرف هنا في هذه البلاد ما تخدميش. احنا صحاب حومة، اتفقنا اللي عنده دراهم لا مدناهم، لمينا كل واحد حط 9، كاين اللي يحط 10، كاين اللي يحط 8، واه، كاين اللي يحط 6، كاين اللي دخلناه في الوسط ما عندهاش لا غالب. شرينا matériel وقلعنا. هنا راني bien. صح. في بلاد الغربة جيت لهنا نصواني باطل. نصواني باطل. تحب تروح يمدوا لك الماكلة تاكل باطل. Y a pas de problème. في بلادك ما تصواني. تروح عند ال dentiste تسلك، تروح عند الطبيب تسلك، في السبيطار يقول لك سلك. يا وهنا درت opération ما على باليش كيفاه، والله غير هزوني حكموا لي الطاكسي للدار. هما؟ هنا ايه. حكموا لك الطاكسي حتى للدار، وانا كنت مروحة باش نجي هكذا، قال لي استنى، قال لي عندك شكون يديك؟ قلت له ما عنديش، قال لي استنى، عيط للطاكسي جاب داني حتى للدار. زعما كي جيت هنايا درت غلطة كبيرة، كون قعدت في البلاد بالك راني خير من اللي راني هنايا، راك فاهم؟ الدروك هنايا كي تجي بلا وراق تسوفري، انا déjà قعدت بلا وراق 3 سنين، ومن بعد كي دير الوراق تزيد تحصل، فاهمني؟ قادر كون تقعد في البلاد مهني بزاف. هنايا كي دير الوراق تزيد خصك تخدم، كيما دروك ما كاش خدمة بزاف، الناس اللي قلعوا لهم وراقيهم، تروح تتزوج، كيفاه دير مع دارك، تجيبهم ولا تخليهم، فاهمني؟ تجيبهم هنايا تخاف على ولادك، ولا تجيبهم هنايا عندك بزاف كاسطوش، عندك على الاقل تخلص 400 اورو تاع سكنه، وتزيد الماكلة تشرب واحد 700 اورو، ولا ماشي خدام منين تجيبها؟ حاب نشوف ميمتي في البلاد، البلاد كاملة تخلى، je m'en fous mon frère، parce que انا البلاد ما عطاتني والو، جيت في فلوكه على بالك كيفاه دير بيا في الما هكا دير بيا. في فرنسا يمدوا لك سكنه بلاش، تاكل بلاش، تشرب بلاش، وتعيش بلاش، غير بالعطاي برك تعيش في فرنسا. في البلاد non، تموت، تنحي درسه ب 100000، تروح ليه 100000، وين تروح غير 100000، 100000، 100000، حتى تموت، حتى تولي هاك سنيك يدودو. هنا تروح chaque 15 jours، une semaine، نروح ندير détartrage، نحي الصفوريه. في البلاد على بالك فمي كامل يولي marron، يولي marron من القهوة والزطله، قهوة والزطله يولي marron. هنا non، chaque fois نروح détartrage، طا طا طا، هاكا نولي. البلاد ما نهودلهاش، نموت، نموت هنا وما نهودش البلاد. واش هربت؟ كاين عندهم اليورانيوم، قولها، عندهم بترول، قولها، عندهم ذهب، قولها، عندهم الغاز، قولها. فرنسا ما عندها والو، عايش الشعب ياكل من الشعب. La faute تاع من هذه؟ تاع من؟ تاع من؟ تاعي انا؟ ترى هذه تاع عماري، تاع العماري اللي عنده ولده عنده double nationalité، تاع كيف كيف وزير الداخلية، كلهم عندهم صواردهم في سويسرا مخبيين، كلهم عندهم صوارد في سويسرا. مارادونا هود البلاد عطاوه 1 مليار. الشعب راهو يقاليري. كاين ناس عنابه grande ville، وهران grande ville، Alger grande ville، كاين ناس عايشه في الفيلاجات مازالوا يعمروا الماء بالبهيم خو، على بالك بالبهيم، بالبهيم. Akka i d-nwala, yeɛni, d acu i yettaǧǧan imdanen di tmurt, di tmura n medden merra, akka, yeɛni, ad yessaram ad iɛic kan dinna, bla ma yuɣal, bla ma, yeɛni, ixemmem ɣef tmurt-ines. Akka i d-nwala, donc, wagi d le résultat n le rapport i d-iffɣen akka ass-agi, win i d-iheddren ɣef Lezzayer i yeṭṭfen amkan wis rebɛa di tmurt n l'Espagne, yeɛni agdud azzayri, yeɛni d agdud wis rebɛa parmi les réfugiés i yellan di tmurt n l'Espagne deg useggas-agi n 2015. Nruḥ ad nkumaṣi tadwilt n wass-agi s usiwel amenzu, wagi d gma-tneɣ Ṣaleḥ si lǧiha n Uqbu. Ṣaleḥ, azul fell-ak, lɛeslama-inek a gma. الله يسلمك أمي ياسين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Azul akk ṣṣḥab Lmaɣribiya, azul i leḥbab merra akken ma llan, Muḥemmed Arezqi, Masin, Crif, Ibrahim, ad nzekk Rebbi akk cwiṭ i yuḍnen. Kra ad ak-d-iniɣ aṭṭan i yuḍnen meskin, ilemẓi n Lezzayer iman-is, yeɛni, c'est une triste réalité, un constat amer belli que les jeunes algériens, après imi nṣerref 800 milliards de dollars, mazal se demandent le refuge politique, c'est des réfugiés politiques, alors que nekkni nezmer ad nexdem le paradis n l'Algérie, a Yasin a mmi, au lieu ad neǧǧ ar tmurt-nneɣ, nekkni nemsakit ilemẓiyen-nneɣ, wa yettḍeggir iman-is ar lebḥer, wa yesruɣuy iman-is, yeɛni ad teẓreḍ lbaṭel i d-yeḍran, nekkini d Rebbi, waqila ulac listiɛmar, wagini, ass-agi, imi ilemẓi n Lezzayer, Rebbi yefka-d nniɛma, meskin ilemẓi neɣ aceɛbi n Lǧazayri, ass-agi ur yestafad ara s-yes, C'est vraiment très, très grave. Nekkni ur ẓriɣ ara lḥekkam-nneɣ est-ce que tabaɛen les sondages-agi i txeddmen akka, les ONG-agi, neɣ wigad i ixedmen nekkni dagi, neɣ, yeɛni, wehmen, ur ẓriɣ ara d acu i ten-yuɣen. Imi ara tklasiḍ deg leɛnaya Rebbi gar la Syrie d la Palestine d l'Ukraine, tigad-agi d timura i yessnen lgirrat timeqqranin. Exactement. Imi Rebbi nekkni deg lgirra-nni ur nesɛi ula d réfugiés am akken i llan am Yasin tura. Yeɛni ur ẓriɣ ara neɛni réalité, ad yili Rebbi gar ad ibeddel Rebbi taswiɛt, ncallah, ad d-asen yergazen ara iḥekmen tamurt-agi. Ncallah. Yagi tebɛa ara awen-t-id-iniɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma-tneɣ Ṣaleḥ, tanemmirt aṭas ula keččini ɣef tikti-inek, tanemmirt ɣef, yeɛni, asqerdec i txedmeḍ. Ad nruḥ ad nmudd asawaḍ i gma-tneɣ Brahim si Lḥerrac. Brahim, azul fell-ak. Azul fell-awen, azul akk ɣef wigad i d-yesmeḥsisen, azul akk ɣef wigad i d-yessawalen ar nnuba-agi-nwen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ɛeslama-k ula keččini. Ɛeslama. Tazwara, les jeunes-agi msakit i regglen ssyagi. Ana. Tella ssebba armi regglen. Ur yezmir ara lɛebd ad yeǧǧ tamurt-is kan akkagi pour rien. Parce que Allah ɣaleb, il y a la misère sociale. Tamam. Anɛam. Donc, il y a une misère, donc, ulac lxedma, timeḥqranit. Donc, c'est normal. Moi, je pense que acḥal les intellectuels i reglen. Donc, lɣaci lukan ufan ad rewlen akk di tmurt-agi, ur yettɣama di tmurt-agi. Anɛam. Lukan tgerrez tmurt. Pourtant, c'est un pays qui est très riche. Nesɛa lgaz, le pétrole, l'uranium, nesɛa akal yewseɛ pour développer l'agriculture, pour développer le tourisme. Mais Allah ɣaleb, lḥukam ur bɣin ara ad tseggem tmurt. Anɛam. Donc, les richesses du pays, ferqent-tent gar-asen. Donc, ass-agi ma nẓer, j'ai lu le livre-nni, Alger Paris, une passionnante, leɛǧeb i yellan deg-s. Ma twaliḍ des gens qui possèdent des richesses en France, ça fait mal au cœur. C'est l'argent sale, wagi s-qqaren. C'est l'argent du peuple. D tidet. Donc, acu ad nini, ad yefk Rebbi lɛibad iṣelḥen. Ncallah. Ar zdat ad teṭṭef tamurt. Bac akken ad yekkes akk winna lmeḥna-agi i d-yezzin i tmurt, lmacakil-agi. Nṭalab di Rebbi, nṭalab di Rebbi, ad d-yefk imdanen yeṣfan, iḥemmlen tamurt, wigi ad ruḥen ad s-iniɣ neḥwaǧ ara, wassalam ɛlikum. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Brahim, tanemmirt aṭas ula keččini, d annect-agi i yessaram ugdud, d annect-agi akk i yessaram yal yiwen i yellan di lɣerba, neɣ yal yiwen i yellan di tmurt n Lezzayer, wagi d asirem i sɛan. Meqbel ma ad kemmleɣ tikti-w, ad ruḥeɣ ad muddeɣ asawaḍ i gma-tneɣ Saɛid si Tizi Uzzu. Saɛid, azul fell-ak, lɛeslama-inek. Salam ɛlikum. Wa ɛlikum salam, merḥba yes-k a gma-tneɣ Saɛid. Ad ttalaɣ fell-awen, ad ttalaɣ kan yettɛayyaḍ. Merḥba, sslam-ik a Saɛid. Kul yiwen s yisem-is. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Wala mačči, wala mačči. Tfehmeḍ-iyi? Anɛam. Tarewla mačči d lḥel. D acu d tifrat a gma-tneɣ Saɛid? Ad truḥeḍ ɣer lɣerba s lebɣi-ik, normal. Axaṭer ma rewlen, d Izzayriyen i rewlen. Nina ad kecmen iberraniyen. Akka i bɣan. Anɛam, oui. Lukan win Izzayriyen, lukan ruḥen, kecmen iberraniyen, ad ilin cwiya ad xedmen ṭṭiq. Ilaq d akka, tifrat ilaq d akka neqqim ad nmudd lḥeqq-nneɣ. Win yebɣan iruḥ ad iḥewwes, ad iruḥ ad yexdem, libre à l'étranger. Normal, mais ad d-yuɣal libre. D tidet, ṣaḥ. Mačči d tarewla i lebḥer. Ad iǧǧ imawlan d akka ttrun. Muselman, lḥeqq-nneɣ ur tt-nelḥaq ara. D tidet. Wagi mačči d, c'est pas des solutions. La solution, qqim da, demande lḥeqq-nnek. C'est le droit-nneɣ, le droit-nsen. Amelyun n ccuhada mmuten ara bac ad nɛac s lebḥer. Anɛam. Mmuten bac ad nɛac, mmuten d iḥruren. Wassalam ɛlikum. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma-tneɣ Saɛid. Tanemmirt aṭas ula keččini ɣef usiwel-inek. Tanemmirt ɣef tiɣri d-tegreḍ, ncallah ad tili telḥeq. Ad k-ibarek Rebbi. Ad nruḥ ad neṭṭef asiwel wayeḍ, wagi d gma-tneɣ Kamal si Sidi Ɛic. Kamal, azul fell-ak. Azul fell-ak a gma Yasin. Lɛeslama-k a Kamal. Azul fell-awen akk d Lmeɣribiya, sslam ɣef Dda Muḥemmed, ɣef Suɛad, ɣef Naṣir, akk ixeddamen i ixeddmen di Lmeɣribiya, d Muḥemmed Ameqqran. Ay, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt a Kamal. Ṣaḥit a gma. D acu ara d-iniɣ a gma? Lukan tefka teswiɛt, yeɛni, ma normalement ur tteffɣen ara ɣer lxarǧ, Ad ḥewsen ɣef lxarǧ, lukan yeɛni kra imjuhad i yemmuten ɣef tmurt-agi, am melyun d uzgen neɣ 2 imelyan i yemmuten d imjuhad ɣef tmurt-agi, c'est malheureux, yeɛni ka ad yerwel ccɛeb deg tmurt-is, ad ruḥ ad imaqel aqeddic uɣrum deg tmura i irebḥen. D acu, ur k-ilumeɣ ara agdud mi ara iruḥ ad imaqel aqeddic uɣrum, c'est obligé, msakit, c'est obligé ad maqlen aqeddic-nsen, parce que tamurt-nni ur sen-d-tefka ara d acu ara sen-d-tefk, ur sen-d-tefka walu. Ma d waḥed yeɣran, sɛan tmerdiɛin, ttṣwanyin lɛibad, d ayen ur nesɛi ara même pas ṭṭebbat. Ma d zik msakit ur xeddmen ara, ruḥen ar din akk war bda ad d-ṣewren aqeddic-nsen n uɣrum, lḥeqq fell-asen, ur ten-nesslum ara. Parce que ulac argaz n lɛali ara ixedmen tamurt-aya. Nekni daɣen, nekni ccɛeb i d-yeqqimen akka, ini daɣen. Mazal ad nettarra ma neqqar le pouvoir-agi, neɣ le pouvoir-ina. Parce que gma Yasin, ur nvuṭ ara fell-asen. Mačči d nekni i yvuṭan fell-asen. Amek ara neḍmeɛ deg-sen, azekka s lazekka, ad aɣ-d-fken kra. Nutni sɛeddan iman-nsen s yiman-nsen. Le peuple yeṭṭalay deg lbaṭel. Le peuple daɣen, a gma Yasin, nekkni s le peuple nɛemmed i wanect-aya, nebɣa anect-aya, nebɣa la merde i d-nettɛic akka-aya, iɛǧeb-aɣ lḥal. Lukan ur iɛǧib ara lḥal, ilaq ad nekker, ad ncemmer iɣallen, ad t-nessufeɣ, nekkni ad t-id-yeffɣen, mačči d nekkni ara iregglen. Ad k-ibarek Rebbi a Kamal, tanemmirt aṭas, ula keččini ɣef usqerdec i txedmeḍ. Nruḥ ad nmudd asawaḍ i gma-tneɣ Ɛetman si Bgayet. Ɛetman, azul fell-ak. Salam ɛlikum, ɛeslama, labas? Lḥemdulillah, swal fell-ak a gma-tneɣ. Lḥemdulillah. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ yiwen wawal. Anɛam. Tidak i yettruḥun akka ar tmura n lxarǧ, rekben deg teflukin, ɣerqen, wa ɣerqen, wa ttmettaten, wa ad ruḥen ar Fransa, yeqqar-ak ttbeddileɣ tiɣlusin kul ssmana baṭel. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ. Anɛam. Alo. Anɛam. Tamurt-nneɣ ur tt-ixuṣṣ uma d kra. Xir tmura akken merra, tfehmeḍ? Tamurt-nneɣ, tamurt-nneɣ nettḥibbi-tt. U xir n Fransa, xir n Marikan, xir n Swis, xir n Rrus, xir win, tamurt i tebɣiḍ. U bɣiɣ ad k-d-iniɣ yiwen wawal. Anɛam. Muqel widak i irekben akken zdaxel teflukin ɣerqen. Anɛam. Ma tafeḍ yiwen deg-sen yesɛa liltizam s ddin. Tfehmeḍ? Ma tafeḍ ikken d isekranen, d ixbayṭiyen. Lḥemdullah, tamurt-nneɣ d lɛali-tt, akken yebɣu yili lḥal, d ayen i ixuṣṣen, ixuṣṣ akk timura. U lḥemdullah, tamurt-nneɣ nettḥibbi-tt mliḥ. U ad d-ɛawdeɣ ɣef umeslay-inu diɣen. Muqel widak i yettruḥun akken ar Fransa ikken. Atan yenna-t-id deg ccriṭ-nni i d-tezwareḍ akken. Iqqar-ak tamurt-iw, qqimeɣ deg tmurt-iw, tiɣnusin-inu uɣalent d tiberkanin deg lkif d ẓẓeṭla. Tfehmeḍ, yezzenz-d iman-is s yiman-is. Lḥemdullah, ya Rebbi, widak i yettamnen s Rebbi sebḥanu, widak i yesɛan ddin, widak i yesɛan laxlaq, tamurt-nni ɛuffen-tt. Tɣama deg tmurt-nsen. D ayagi sɛiɣ ad d-iniɣ. Wassalamu ɛlikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ad k-ibarek Rebbi, a gma-tneɣ Ɛetman. Tanemmirt ula keččini ɣef usiwel-inek. Ad nruḥ ad nmudd asawaḍ i gma-tneɣ Muḥend si Tedmayt. Muḥend, azul fell-ak. Azul fell-ak a gma Yasin. Lɛeslama-k a Muḥend. Allah yesselmek, azul akk imsefliden i yettḥessisen Lmeɣrib, di tifnat i yukad i d-yessawalen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ibrahim, Ḥamid, Maɛuc, mačči d yiwen, ɛla kulli ḥal, yeɛni, akk wulin i llan. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tamezwarut, Allah yesselmek, tamezwarut, tmeslayem ɣef lḥerraga, tusemma, yeɛni, Surya, tamesqan Palestine, Ukranya, Lezzayer. Bon, ikad mi aten iban ubrid-nsen, ma reglen meskak i tella lgira. D tidet. Akka, nekni ulac lgira, mi aql-aneɣ d imeḥbas à vie, tfehmeḍ? Aql-aneɣ d imeḥbas à vie, seg 62 nekni d imeḥbas. Ka, a Yasin a gma, wilfeɣ, ur ttkeṣṣireɣ ara awal, qqareɣ-d ttxettimeɣ s usefru. Anɛam. Qqareɣ-as aql-aɣ di lḥebs ur neɛlim, tudert ur ɣ-d-teqqim, fell-aɣ medlent tewwura. Leḥkem-is ar ass ur t-nefhim, iḥerrem-aɣ alqim, ula ayen i ɣer nra, yal ass deg-neɣ i d-lqim, iselq-aɣ aglim, ad nettidir kan s tmara. A wi ufan abrid ad yerwel, tuɣal nfiḥel di tmurt ur d-yeggri usirem. Xas di lebḥer ad yehmel, tudert-is ad tt-iṭawel, ma yemmut Allah yerḥem, wala ad d-yeggri yemxel seg ufus n lbaṭel i ɣ-yesserwan lhemm. Mačči d tamurt ay nugi, am nettat ur telli, d leḥkem-is i ɣ-yeǧǧan ad nɛac. Iḥerm-aɣ tilelli, lxedma ur tt-nufi, aql-aɣ ad nettidir s ulac, d llaẓ i yezreɛ imɣi, di tmurt irkelli, daymi regglen warrac. Tanemmirt a gma Yasin. Ad k-ibarek Rebbi a gma-tneɣ Muḥend, tanemmirt aṭas ula keččini ɣef usefru i d-tefkiḍ yal tikkelt akka ma d-taseḍ tettawiḍ-d yiwen usefru i d-ijemɛen, yeɛni i d-iweṣfen awal i d-nettawi yal ass. Tanemmirt aṭas ula keččini a gma-tneɣ Muḥend, ad k-ibarek Rebbi. Ad nruḥ ad neṭṭef asiwel wayeḍ, wagi d gma-tneɣ Muḥemmed si Craga. Muḥemmed, azul fell-ak. Azul fell-ak, msexir a Yasin. Lɛeslama-k a gma-tneɣ Muḥemmed. Allah yesselmek. Donc, ad nehder ass-agi ɣef les immigrations clandestines-agi i yettruḥun akkagi ɣer lxareǧ. Anɛam, anɛam. Cuf a gma Yasin. Nekkni nesɛedda plus de trois périodes di tmurt-agi-ni. Nɛac un certain temps, juste après l'indépendance, c'est la génération d'après l'indépendance. Nɛac di lmizirya, kter n lmizirya i ɛacen wigi iregglen akkagi-ni. Hadi waḥda, fehmeḍ? Axaṭer tarewla-agi, c'est pas une solution. Am akken d-yenna win akken n zgida, tarewla-agi, c'est pas une solution. Xaṭer ma trewleḍ, ad teǧǧeḍ le terrain i wayeḍ, ad yexdem akken i s-yehwa. Lukan nesɛa, amek i qqaren, ccabiba iseqfen. Je généralise pas, ɛla kulli ḥal, je vais pas généraliser, walakin Allah ɣaleb, l'école la JA, c'est ce qu'elle a formé et les a formés dans ce but. Fehmeḍ? Pour les rendre inconscients et pour qu'ils ne soient pas responsables de leurs actes. Et on les pousse à devenir ce qu'ils deviennent aujourd'hui. C'est-à-dire prendre le risque de mourir di lebḥer, et tout en quittant sa famille, en quittant son pays, et cetera. Or, lukan, par exemple, nesɛa une génération des jeunes conscients, qui ont, comment dirais-je, qui connaissent la valeur de la vie, mačči c'est vrai, il va lutter comme les autres ont lutté. Parce que si on prend ce raisonnement, nos parents, nekkni, on a lutté pour arriver à un certain stade. U nɛac lmizirya, walakin, lḥemdullah, la souffrance, on a tenu. Neṣber, Rebbi yefka-d, yessaweḍ-aɣ lmerɣub-nneɣ. Anɛam. Aujourd'hui, nuhni, ma d win akka-gini, yerna yiwen wawal. Dagi, ttrufizen lxedma, il y a des gens qui ne trouvent pas, ils n'ont pas trouvé de main-d'œuvre. Alors que hna ad iruḥ ad ixdem, ḥaca ad nettoyer les toilettes, ad iruḥ ad ixdem deg unaf yezbel, et il se prétend être plus heureux qu'ici en Algérie. Or, il n'y a pas mieux que son pays, et c'est dans son pays qu'on doit lutter, et pour mener une meilleure vie, il faut rester chez soi et lutter jusqu'à bout. En ce qui concerne maintenant la situation, d'un côté, comment on appelle ça, c'est l'incompétence qui est le résultat de ce qui est à l'origine du résultat d'aujourd'hui. C'est malheureux que l'Algérie, avec toutes ses potentialités économiques, sociales, et même géographiques et climatiques, les quatre saisons. Ma ulac uɣilif a gma-tneɣ Muḥemmed, ur ttɛeṭṭil ara, ma ulac uɣilif. C'est juste une minute, juste, avec toutes ses potentialités, un pays riche, avec un peuple pauvre. Donc, on doit lutter, on doit défendre nos droits. Il faut savoir s'organiser et il faut que la société civile s'organise. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma-tneɣ Muḥemmed, tanemmirt-inek, ad tsemḥeḍ kan, llan isawalen yettraǧun, ilaq-asen nmudd tagnit i wakken ad d-fken tiktiwin-nsen. Ad nruḥ nmudd asawaḍ i gma-tneɣ Rabaḥ si Tizi Uzzu. Rabaḥ, azul fell-ak. Gma-tneɣ Rabaḥ, waqil iruḥ usiwel n gma-tneɣ Rabaḥ si Tizi Uzzu, ncallah ula netta ad yuɣal i wakken ad s-nmudd tagnit, ad d-imudd awal-ines, neɣ ad d-yini d acu i yettwali ɣef wawal i d-nesqerdec ass-agi, anda, yeɛni, d-nhedder ɣef agdud azzayri i yeṭṭfen amkan wis rebɛa gar wegdud, yeɛni, ma nezmer ad nini, yeɛni, widak i yeṭṭalaben akka refuge di tmurt n l'Espagne. Ad nruḥ ad neṭṭef asiwel n gma-tneɣ Muḥemmed si Bwira. Muḥemmed, azul fell-ak. السلام عليكم. وعليكم السلام، مرحبا يسك يا جماعة. السلام عليكم akk أصحاب المغربية، السلام عليكم a kra d-isawalen akk المغربية, kra iḥebben المغربية. Ad k-ibarek Rebbi, tanemmirt-inek. Ma tarewla-agi iregglen akka ɣer berra, mačči d lḥel a gma, mačči d lḥel. Atni sufrin msakit, aḥlil d leḥkem-agi i ten-id-suffɣen. Atni sufrin msakit, wa yemmut baba-s ur s-iḥḍur ara, wa temmut yemma-s ur s-iḥḍur ara, nutni aḥlil. Meɛna d les volontaires-agi i ɣ-iḥekmen akka. D les vampires-agi i ɣ-iḥekmen akka, ugin ad agaden Rebbi, ugin ad ẓerwen, ugin ad setḥin, ugin ad nneḥcamen. La ilaha illallah, Muḥemmed Rasulullah. Awla d lmujtamaɛ sxeṣren-as ttrebga. Aṭas i yemmuten par l'arrêt cardiaque, ssebba d nutni. Les jeunes-agi sxeṣren-asen ttrebga, atni d akk ar Facebook, d l'internet, d winat. Ur d-lhan ara akk ula ccɛeb-agi, ad neɣḍel leḥkem-agi amesbaṭli. Ǧǧiɣ-awen lehna. Awi tayeḍ yid-k a gma-tneɣ Muḥemmed, tanemmirt aṭas ula keččini ɣef tiktiwin i d-tefkiḍ, neɣ tanemmirt ɣef usiwel-inek. Nruḥ ad nmudd asawaḍ i gma-tneɣ Saɛid si Tizi Uzzu. Saɛid, azul fell-ak, lɛeslama-inek. Azul a gma-tneɣ Yasin. Merḥba yes-k a Saɛid. Lɛeslama-inek. Lḥemdulillah, s wawal fell-ak a Saɛid, amek i telliḍ kečč? Lḥemdulillah, lḥemdulillah Yasin. Ttsellimeɣ fell-awen irkelli, l'équipe de Maghrebia. Merḥba s sslam-inek a Saɛid, tanemmirt. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma-tneɣ Yasin, u ttsellimeɣ akk ɣef les camarades de Maghrebia daɣen encore. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yasin a gma, c'est-à-dire on est classé par le, akken qqaren akkenni, le quatrième, on est classé parmi les réfugiés. A gma-tneɣ Yasin, c'est normal. C'est normal. Nekkini ad d-iniɣ kan deg wawal i d-yenna Ɛetmani Kasini, di leɛnaya-ik, le niveau i s-thedreḍ akken ur yi-yeɛǧib ara, parce que iṣubb mliḥ mliḥ. Nekkini ad d-iniɣ lehdur-a yeffɣen ar berra, lehdur-a iruḥen deg winna isem-is d lḥerraka, c'est un askrani, non. Ala, ur d-nettawi ara kul ccɛeb anda Remḍan. Tidet. Lehdur-a iruḥen meskin di lebḥer, bac ad imuqel meskin, ad irfed nnivu, ad irfed lḥayat-ines, neɣ ad isali ddunit-is, ad ixdem ddunit-is, ad as-tenniḍ keččini d askar, neɣ ad as-tenniḍ non. I yessawḍen, yegzem lebḥer, c'est pas n'importe lequel ara igezmen lebḥer. Faut être un courageux. Exactement. Bac ad taweḍ a gma-tneɣ Yasin ad tgezmeḍ lebḥer, c'est pas donné à n'importe lequel. Ayɣer? Ma twaliḍ un jeune a gma-tneɣ Yasin de 30 ans, de 40 ans, il se permet pas meskin ad yečč sandwich di berra, neɣ ad yaɣ apakit n ddexxan, neɣ ad yers akken yebɣa, neɣ peut-être ahat ad yessemɣer cṭaḥ n wazir-ines, ad yesɛu ṭumubil, ahat ad yesɛu axxam, ad yezweǧ. Ugad-agi akk nettwali meskin lwa beɛden fell-as. Qu'est-ce qu'il doit, d acu meskin i iwala ad yexdem a gma-tneɣ Yasin? Tidet, dagi kan lherba. Parce que le système-agi-nneɣ ad yettwali belli d le système ur yelhin ara, d le système aɣeddar, d le système qui aime pas leur pays, qui aime pas l'Algérien, et doit que lecɣal-agi irkelli, du moment ur s-d-yefka ara le visa, il traverse la mer, ad yerwel si lebḥer, c'est normal. C'est normal a gma-tneɣ Yasin, ddula-nneɣ i ixedmen akkagi, ur nreggel ara a gma-tneɣ Yasin. Pourquoi ara nerwel? Qal yella je suis bien di tmurt-inu, ad ruḥeɣ ɣer Fransa en vacances, ad ruḥeɣ au Canada en vacances, ad ruḥeɣ ɣer les États-Unis en vacances, ad ruḥeɣ ad d-uɣaleɣ. Ad ruḥeɣ s tregza-inu, s kulci-inu, s tfenṭazit-inu, mais du moment que l'État n'a pas donné, ça va, acu ɣ-d-tefka, tekkes-aneɣ di kullec, nitni xedmen des comptes en Suisse, en Canada, en France. Nekkni dagi deg walmi d acu ad d-nini kan, newkel-asen Rebbi. Aql-aɣ nettwekkel Rebbi a gma-tneɣ Yasin, jour et nuit. Ad k-ibarek Rebbi a Saɛid, tanemmirt-inek, yeɛni d tiɣri d-yeffɣen seg wul, ncallah ad tili telḥeq, Saɛid, tanemmirt aṭas ula keččini. Ad nruḥ ad neṭṭef asiwel n gma-tneɣ Crif si Tizi Uzzu. Crif, azul fell-ak a gma, lɛeslama-inek. Salam ɛlikum a Yasin a mmi, jazak Llah bixir, ad ken-iɛin Rebbi, ad wen-d-yefk Rebbi ncallah, ad ibeɛɛed Rebbi fell-awen lqum ḍḍalimin. Ad ken-cekkreɣ, ad ken-cekkreɣ ṣṣḥab Maɣribiya, akked leḥbab i d-yessawalen, mebla ma ttuɣ Saɛid-agi i d-yessawalen, i d-yennan awal lɛali. Fima ixuṣṣ, on se met pas à la place des autres. Yeɛni, nekkni, on se met pas à la place des autres. Parce que, ad k-id-iniɣ, quand on a sa licence, on a le diplôme d'ingénieur, umbeɛd ccab-agi ad yekcem s axxam, ad d-yaf deg uxxam, ad imuqel i berra lxedma ulac. À côté, il voit un Chinois, un manœuvre chinois, yettxelliṣ 8 imelyan, netta meskin ad iruḥ ad ixeddem, akken i s-qqaren, 700, 800 alaf franc, pourtant il est ingénieur, neɣ yeɛni magister, ila axiri, ila axiri. Donc, il faut se mettre à la place de ces jeunes. Xaṭer, parce qu'il le sait. Yeẓra belli yezmer ad yemmet deg ubrid, yezmer meskin ad yedder deg ubrid, ila axiri, ila axiri. Donc, ma nniɣ-ak-id a Si Yasin, a mmi, cuf, amek i s-qqaren, lmizan tewɛer. Lɛebd mi ara ilin tmenya, 10 medden deg uxxam, devant ses frangines, devant ses frangins, ad iruḥ ad ibedd aserwal, ad d-iffeɣ s abalkun, ad ixdem kullec ljan-agi. La, lakin ddula-agi, arraw-nsen, ad sen-ttaken des milliards. Exactement. Milliards, BMA, ils ont tous les moyens. Ça chiffre en milliards. Asmi yemmut, ad yerḥem Rebbi, Smaɛil Leɛmari. J'ai vu Lwaṭan yenna-ak-id, le fils Smaɛil Leɛmari doit faire face à son crédit bancaire qui est de 5000 milliards. Yalma 5000 milliards, tzemreḍ ad tesraḥeḍ 1000 cabab. Yernu ass-agi diɣen, yeɛni, déjà facteur qui est grave, mazal ad ḥerqen, mazal ad ruḥen, mazal. Ccɣel cabab msakit kellxen-ten akk, xedmen-asen, yeɛni, des pièges. Ass-agi, ils sont en train de les menacer. Amek ara ixelleṣ meskin, tefkiḍ-as anda ilaqen 10 des bus, tuqmeḍ 1000, anda ilaqen 50 tracteurs, tuqmeḍ 50, amek ara irembusi lidat-nnes wagi, ass-agi? Yernu, ad k-id-iniɣ ṣaraḥaten, ṣaraḥaten, mi ara nettmuqal ass-agi deg iberdan n tmurt-nneɣ, Lezzayer, lɛaṣima, neɣ dans différentes wilayas. D acu i remplacé les jeunes-agi? D Isuriyen, d les Maliens, u ckun ssabab les Syriens, le régime algérien, il a soutenu le régime syrien. La, ssabab le Mali, l'Algérie a soutenu la France et le malheur des Maliens. Ass-agi, ad tɛeḍ ɣer lǧameɛ, ad tafeḍ ḥaca, yernu les Maliens, ḥaca les Syriens, ila axiri, ila axiri. Ad d-yefk Rebbi taswiɛt n lxir. Ncallah. Ad yeg Rebbi, ncallah, ad d-yehdu Rebbi lɛalamin, rijal lmuṣliḥin. Ad d-yefk Rebbi wid yessufɣen tamurt i Ncallah, d ayen i nessaram. Ad d-yessufeɣ Rebbi, ad d-yuɣalen Rebbi, ncallah, les immigrés-agi n lxarǧ, yesɛan, yeɛni, la conscience, yesɛan taqafa, ad nɛawen d waytmaten-nsen, bac ad teṭṭef Lezzayer, lazem-agi, ad nqaweɛ ɛla xir a Yasin. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, gma-tneɣ Crif. Tanemmirt aṭas, ula keččini ɣef usiwel-inek, tanemmirt ɣef usqerdec i txedmeḍ. Nruḥ nmudd asawaḍ i gma-tneɣ Ḥakim si Bgayet. Ḥakim, merḥba yes-k, azul fell-ak. Allah yesselmek, a Yasin, azul fell-awen, ad nsellem ɣef yemma-tneɣ Riyaḍ, akked Sidi Ɛli, yettmeḥsis fell-awen. Ihi, ɛla kulli ḥal, yeɛni, lmewḍuɛ wis sin, a Yasin, yeɛni, ɛla ḥsab Lezzayer teklasi amṭiq wis rebɛa, ayen yeɛnan les réfugiés, tmura n berrani. Nekki, les jeunes-ayina, akked widak i iruḥen ɣer tmura-ayina, ḥerqen deg lebḥer, xuṭren s lḥayat-nsen, ddin leɛmurat-nsen, i wakken ad nečč lḥut, niɣ ad sruḥen lḥayat-nsen, nekki ad sɣelṭeɣ aytma-tneɣ Yasin. I wacu? Normalement, ad qqimen di tmurt n Lezzayer, ɣef wacu i mmuten 1,5 milyun n ccuhada. Ad yerbi awal d afessas ɣef fell-asen ass-agi. Donc, normalement, ad qqimen di tmurt n Lezzayer, ur ttewwid ara ad ǧǧen amkan i widak-agi i yellan akka tura. Autant que zemren, sɛan ṣṣeḥḥa, sɛan lqewwa, sɛan awal, normalement ad ferḍen, il faut s'imposer, ad qqimen dayna, u ad nadin izerfan-nsen. Ur ttruḥeɣ ara ɣer tmura n berrani, amek i s-qqaren akkenni, win tuɣa yemma, nekk d arbib. Ad qqimeɣ dayi, u ad sen-iniɣ, ruḥem, ad truḥem, ur tlaqem ara ad tilim dayna, ǧǧet amṭiq leḥkem-ayna i widak i s-izemren. Alors, nekkni ass-agi, dernièrement, aytma-tneɣ Yasin, yeɛni, bac ur ttɛeṭṭileɣ ara deg lhedra, iriɣ-d tiɣri, yeɛni, i yimusnawen, i les intellectuels i yellan deg tmura n lberrani, ad d-uɣalen ɣer tmurt n Lezzayer, i wakken ad yili le changement, i wakken ad ilin dayen di tmurt n Lezzayer, ad nexdem tamurt-nneɣ. Acḥal n médecins i yellan deg tmura n lberrani, aɛǧeb-ak a Rebbi, acḥal tamurt n Lezzayer texṣer fell-as n idrimen, acḥal qran dayi, umbeɛd mi d-wwḍen i nnfeɛ, ruḥen ssenfɛen deg tmura n lberrani, normalement, widak i yellan deg l'étranger ad d-qqlen ɣer dayi, puisque ɛelmen amek teddunt tlufa, ɛelmen les médias mačči kif kif dayi, lwaḥid dihina, ɛelmen amek tetteddu lḥala, i ad sensibiliser widak i yellan dayina, balak, ncallah, ad d-yili uselkalafa n lxir, ad d-kewlen widak i yellan dayi. Mi bac ad ttekkaren, ad ttruḥen, ad ḥerrqen aytma-tneɣ Yasin, u ad ǧǧen tamurt n Lezzayer ɛzizen, wallah ar mačči d lawan, c'est le moment anda tamurt n Lezzayer tuḥwaǧ arraw-is irkelli, i wakken ad qqimen ɣer ṭṭabla, ad d-afen tifrat. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, nettmenni-awen afud igerrzen. Wassalamu ɛalaykum. Tanemmirt a Ḥakim, yeɛṭik ṣṣeḥḥa ula keččini ɣef usiwel-inek, tanemmirt ɣef tiktiwin i d-tefkiḍ. Nruḥ ad nmudd asawaḍ i gma-tneɣ Buxalfa si Tizi Wezzu. Buxalfa, azul fell-ak. Lɛeslama-k a gma. Mselxir akk wigad d-ismaqalen la chaîne-agi lmeɣribiya. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa ula keččini. Kini, acu ad d-iniɣ kini, parce que xaṭer ntezzi aṭas deg wawal, aṭas bezzaf ɣef les Algériens. Qqaren-ak imesnina zik, nnan-ak tasirt ma taɣ di ryac ula as-d-gni ɣuraf. Ini-as win, ini-as a baba wetna, ini-as a mmi ɛqelna. Xaṭer mi ara nmaqel Lezzayer n 62 ar ass-agi-nni. Nuɣal mačči d, on n'est pas un peuple, nuɣal d lɣaci, xaṭer acuɣer d lɣaci? Parce que nettxemmim di ssaɛa kan ɣer tayeḍ, ur nettxemmim ara i uzekka. Nekni ccɛeb n Lezzayer, ccɛeb yewwet laẓ s aɛebbuḍ, mačči ɣer uqerruy i d aɣ-yewwet. Nekni mi ara nhedder ɣef leqraya n warraw-nneɣ, msakit, Allah ɣaleb, nutni c'est des jeunes, nessufri fell-asen, mais rien n'empêche, on n'a jamais revendiqué le droit pour le citoyen algérien. U tis snat, mi ara tmaqleḍ timura n Waɛraben merra, akkagi teḍra yid-sent, axaṭer acuɣer? Nnan-ak anda tufeg i ters. Mi ara tafeḍ tamurt di leqraya-ines ur tettqeddim ara ɣer zdat, tettuɣal ɣer deffir, d annect-nni i yeḍran di Lezzayer. Lezzayer, asmi i tesɛa amḍiq-is international, tesɛa-t di 65 alammi d 75, leqraya-ines yetermini. Nekni ass-agi-ni ccɛeb n Lezzayer, ma nmaqel, ma ara neqqar, yeɛni ad nuɣal ttxemmiɣ, ad nuɣal ɣer ama le sens-nni i iqerriḥen akkenni di 97 d asawen, nuɣal am win ileḥḥun di teflukt daxel lebḥer, ur neẓri ansi ara ɣ-tawi. Xaṭer le multipartisme qui se trouve en Algérie, normalement, d nutni ay yilin, c'est des justiciers, ad ilin dans la justice, de voir le parti-agi unique qui a fait du mal de 62 à 90, nutni kemmlen-as, ils ont jamais parlé ɣef l'économie, ils ont jamais parlé ɣef l'éducation, ils ont jamais parlé ɣef wayen akk yeɛnan lmunfiɛa n ccɛeb. Alors, ce qui fait ass-agi-ni, qqaren-ak at zik, mi ara tafeḍ yiwen, sin ad msefhamen, mi ara d-yekcem wis tlata, ad ten-ixreb. Ihi nekni, di 97 ɣer dagini, truḥ Lezzayer deg uxeṣṣar. Wassalamu ɛlikum. Ad k-ibarek Rebbi a gma-tneɣ Buxalfa, tanemmirt aṭas, ula d keččini ɣef usqerdec i txedmeḍ, tanemmirt ɣef tiktiwin-inek. Nruḥ ad neṭṭef asiwel n gma-tneɣ Ben Ɛebdellah si Tlemsan. Ben Ɛebdellah, azul fell-ak, lɛeslama-inek. Azul, salam alaikum, al-akh Yassine. D'abord, je vous salue, salut tout le monde. يعطيك الصحة. ويسلمك وصحيت. ومرة مرة أنا دايمًا je passe un salut لكاع les vieux Algériens et vieilles Algériennes. يعطيك الصحة. يسلمك. شوف خويا, avant d'aborder le sujet d'aujourd'hui, البارح في القناة تاع المغاربية، d'ailleurs ما بغاش يفوتوني، صارت une mascarade, c'est-à-dire مسخرة. Au lieu باش يهضروا le sujet، بقاو مدابزين بيناتهم، والله العظيم، نتوما، c'est-à-dire المغاربية، أمازيغ عندها قيمة خير، ما نهضر مع l'administration، عندها القيمة خير من هذيك المغاربية الأولى، parce que حنا نحترموا بعضنا بعض. بالنسبة للموضوع تاع اليوم يا أخي، أنا نظن، أنا من les chiffres، c'est-à-dire اللغة تاع les chiffres ما نامنش بهم، mais بصح علاش راحوا ثما؟ حنا les Algériens قراب les Marocains قراب يا خويا ياسين. حنا رحنا، راحوا les Algériens هذوك les jeunes, on dit, quand on dit les Algériens, on dit les jeunes، راحوا للخدمة وراحوا يحوسوا la nouvelle vie اللي راهم غاطين فيها يا خويا ياسين. Bon، ما عندناش الوقت، اسمح لي، راهم هذوك اللي راهم يروحوا اللي ما عندهمش، c'est-à-dire، ماشي ما عندهمش حق. اسمح لي، une petite minute. أنا. الله يحفظك، نعمة الله، نعمة الله عليك بخير. يعني عندهم but، لو كان عطاتهم l'Algérie، c'est-à-dire le gouvernement algérien، ما نقولش le pouvoir، كان عطاهم حق، ما يروحوش l'étranger. Normalement هما les Espagnols اللي راهم يجيو علينا. جماعتنا بن عبد الله، جماعتنا بن عبد Le bonjour à tout le monde. Merci beaucoup, au revoir, monsieur. Good night. Tanemmirt-inek, gma-tneɣ Ben Abdellah. Nruḥ ad nmudd asawaḍ i gma-tneɣ Ḥamid si Tizi Uzzu. Ḥamid, azul fell-ak, lɛeslama-inek. Azul fell-ak a gma Yasin, السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام، مرحبا بك. Azul fell-awen akk a Lmaɣribiya, azul ɣef yegdud azzayri, azul d ameqqran ɣef yergazen i d-yessawalen ar dinna d wid yesmeḥsisen, argaz tameṭṭut daxel tmurt ama berra n tmurt. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. A gma Yasin, zemreɣ ad k-d-iniɣ, mi ara twaliḍ taḥkayt n Lezzayer, taḥkayt n tmurt-nneɣ, ama twaliḍ exactement iniɣem. Ma twaliḍ iniɣem, qqaren-as sufella yecbeḥ yerqem, daxel mi tebliḍ yerka. Yeɛni, lḥaqiqa, a gma Yasin, ay ixedmen akkagi i les jeunes n tmurt-agi, yettsemma llan daxel iniɣem ẓiden, igerrzen, yuɣal tqeddem-iten twekka. Tawekka-agi i ten-iqeddmen a gma Yasin, d le système n tmurt-agi, d le régime-agi-ni, d le pouvoir-agi-ni i sen-ixedmen akkagi a gma Yasin. La jeunesse algérienne, ilmeẓyen n tmurt-nneɣ, ils ont rêvé msakit avoir une vie décente, avoir une scolarité normale, avoir un niveau de vie excellent dans le pays du pétrole et du gaz et des ressources naturelles, dans un pays, zemreɣ ad k-d-iniɣ, un continent s timmad-is. Yefka-yas Sidi Ṛebbi lɛalamin lerẓaq meqqren igerrzen itlawɛen, u mmuten fell-as yergazen lɛali, ad fell-asen yeɛfu Ṛebbi. Imeẓyanen-agi ad ttmuqulen akkagi, ad ttmuqulen akkagi, walan ulac axxam, ulac axeddim, ulac zzwaǧ, ulac lferḥ, ulac lehna, ulac talwit, le régime, ça accentue son système, une sorte de génocide, nesɛedda une guerre civile, c'est 91 almi d ussan-agi kan, yeɛni, 250 000 morts, 20 000 disparus, l'effondrement de son économie. Subḥan Allah lɛaḍim, le jeune algérien, acu s-d-iqqimen? Mazal-as tarewla, axaṭer akka i tga leqraya. Ula yessexdem ara taɛrabt mi yelḥeq ar dinna, ad yuɣal d axemmas di tmurt-nni, ad t-ṛebbi ciṭuḥ ddunit, umbeɛd ad yettru ɣef tmurt-is. Ad d-yerr Ṛebbi lxir wa ɛla xir, ad isbedd Ṛebbi tamurt-nneɣ s yergazen n lɛali, ad ig Ṛebbi leslak, incallah, ad d-yefk Ṛebbi ayen ara ɣ-icerken. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, gma-tneɣ Ḥamid. Wigad ur nettagad ara Sidi Ṛebbi lɛalamin. Gma-tneɣ, والسلام عليكم ورحمة الله. Tanemmirt aṭas, gma-tneɣ Ḥamid. Ad nruḥ ad neṭṭef asawal aneggaru, Muḥ Arezqi si Tegzirt. Muḥ Arezqi, ma ulac uɣilif, i dqiqa, idehma lweqt, ma yella wamek, yeɛni, ad txedmeḍ un résumé i tikti-inek. Azul fell-ak a Yasin, azul fell-awen akka tellam dinna. Merḥba yes-k a gma-tneɣ Muḥend Arezqi. Nɛar i d-yessawalen ar dinna, kul yiwen s yisem-is, Imaziɣen anda ma llan, rebɛa tɣemmar ar gurrat n ddunit. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Kan ɣef Ǧaɛfar, ayɣer akka i d-yessawal di Lezzayer, ttḥewwiseɣ acu t-yuɣen, Ṛebbi d lxir, furant ɣef Maṣer di Bwira. Ma yella wamek ara ɣ-d-ssiwlen, ad nṣur s usu ten-yuɣen, ma d wagi Ɛetman-agi ur d-yessawalen Bwira, tani i Bgayet, neɣ anda, wagi ur kem-yettɣiḍ ara lḥal fell-as imi d-iqqar ɣef tagi ttruḥ msakit di rebɛa, parce que d mmi-s n xalti-s Bwira tani n Butefliqa, u d asli tensla leǧǧa di lehna. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Muḥend Arezqi, tanemmirt aṭas, ula keččini ɣef tikti-inek, tanemmirt ɣef usiwel-inek, ad cekkreɣ akka i d-nleḥq, yeɛni, ar taggara n tedwilt, ad cekkreɣ akk widak i d-isawlen, widak i d-ifkan tiktiwin-nsen, kunwi, kunemti, widak i d-iddan yid-neɣ almi d tura, ad wen-d-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna, ar tikkelt nniḍen, ma yebɣa uḥnin.